Iirimaa video läheb käima nüüd. Me oleme Inglismaal Stansted lennujaamas. See õige värk ikka on, kuidas alustada siis üritust on see, et Kaak võtab läpaka lahti ja hakkab seadistama. Küll mitte meie autot, aga Raassillas on üritus ja seal on Timo Pino ja Timol on vaja natuke näppida. Rain viis auto ilust ära. Rain on juba Mondellos, juba olnud seal mingi paar tundi vist. Ootab meid. Meil on nüüd niimoodi, et tunni aja pärast läheb siis järgmine lennuk. Sellega me lendame Dublinisse. Sealt saame aviselt 2 rendiautot ja siis kütame Mondellosse. Paneme seal asjad püsti ja olemegi homseks valmis. Be here! Be here! Be landed! Clio Williams. Vaata, see on Liberty Walk kui Rocket Bunny. Me Mondellos mingid kurjad keeled räägivad, et mingil imelikul viisil meile on antud garaažiboks ja siin on ka meie see livery driver. Rain on siin kohal juba ammu. Hei. Vaata, on see või? Jah, see peaks Sirbaga nüüd koos olema. Päriselt või? Jep. Millega me selle välja teerid? No arvatavasti eelmise aasta teine koht. Nüüd siis ajame selle pilli maha vist ja hakkame lahti pakkima. Täna vist jõuame, ma arvan, suurem osa lahti pakkida. Nüüd võib öelda vist, et we here officially. Mondello park 2023, esimene round Drift Mastersil. Oleme jõudnud kohale, pakime asjad lahti. Jako ja Kaak vahetavad meil geneka ära, ehk siis me panime autole elektrilise roolivõimu ja nüüd tuli välja, et generaator on natukene lahja ja paneme lihtsalt võimsama külge. Ühtlasi, mis oli väga positiivne üllatus. Drift Masters andis meile garaažiboksi ja jagame seda koos Sirbaga. Hetkel siin luugi taga on Sirba auto. Mõlemad mehed siin nokitsevad, teevad veel viimaseid ettevalmistusi. Homme hommikul juba algavad trennid, nii et oleme kindlasti valmis. Ladies and gentlemen, welcome to Mondello Park and welcome to round 1 of the Drift Masters European Championship 2023. We have been building cars, we've been preparing, we've been hyping, but now the time for talk is over, the time for action is here. Launch control. Täna on meil käes reedene päev, puhtalt treeningpäev. Hommikul on siin regamine, siis on hooaja pildistamine. Lämmegi praegu pilte tegema, regamine on tehtud. Ja hommikul siis tegime, õigemini Jako tegi kiiresti autole, poltšeki, kõik asjad vaatas, kontrollis üle. Nii et me oleme tänaseks päevaks täiesti valmis. Oleme B-grupis, et jagatud on 2, on A ja B-grupp. Täna ongi niisugune rahulikum päev, saame trenni teha, saame autot vajadusel seadistada või näppida, et vastavalt rajale kohandada siis, et vaatame, kuidas läheb. Esimene ring oli korra, oli niisugune roolivõimuga, ta hakkis ja oli niisugune, ei olnud ühesõnaga hea. Tulin boksi, Jako Kaak kiiresti vaatasid üle, et tegid vastavad muudatused ja siis ma tegin hetkel 2 järgmist ringi, mis olid juba oluliselt paremad, rool on palju parem, istub paremini käes. Päris mõnus oli ju, aga alguses väär oli seda alajuhitavast juba just, et võib-olla natukene alguses nõks suurem nurk ja lõpukurvis proovi jalga natukene vähem tatsata, sest visuaalselt võttis hoogu räigelt maha. Ei, see alguses oli kuradi, mul hakkas sinna põllale viskama sellepärast, mul tekkis ka natuke andersteel, aga lihvimist veel on, osad kurvid on juba väga head, teised veel natukene korrigeerimist. Kaspar juhendab, paneme uued rehvid, paneme kütuse jälle täis, lähme saame jälle kohe järgmised 3 tiiru teha.
paugub see pill. Peabki paukuma. Mis esimene kurv ikka tundub hirmus, Mul viskab ikka Andersteeri sealt, sellepärast on ma tegelikult viskasin enda arust päris suure nurga peale praegu. Jaa, selle esimest kurvi olen mõtlema, aga see esimene poole vahetus on ka, sa peaksid kuidagi konkreetsemalt saama kohe sinna äärde, sest praegu sa hakkad jalapiduriga mässama ja siis sa oled niisugune kuradi jõnkadi nagu. Tuleb rohkem sinna raja äärde saada, siis saab selle ilma jalapidurita ka hakkama. Just. Me saime veel tegelikult teha veel 4 ringi. Tegin ka ühe jälitussõidu keskikorpi taga, täiesti okei oli. See Andersteer on esimeses kurvis teema ja see nagu lükkab selle... Tead, mis mulle tundub? Ma käisin konkurente viilumas. Jack unustas need toobleidid ja nöörid auto peale, siis ma vaatasin mulle taga kokku jooksul. 5 milli per rata. Sul on kindlasti rohkem. Mul on vähem. On vähem või? Jaa. Ei ole. Vähem kui 5 milli per rata, see tundub silmale küll rohkem. Kurat, ma arvan... Kuule, kas... Palju taga võib kokku jooksu olla? Praegu on 1 sent. Nüüd see sama? Väga vähe. Ei, me ei tahagi rohkem selle ekstriimi peale. See on küll, et proovida homme natuke tagant jäigemaks keerata. Äkki ta seal august, mul räägil siuke tunne, et ta seal august, mina soovitaks ka proovida. Vähemalt keskele korraks keerata ja kui sa tunned, et see on veel hullem kui ennem, siis keerab tagasi ja mitte midagi ei juhtu. Et natukene jäigemaks, sellepärast, et seal on reaalselt, vaata, kui ta läheb lohku, siis sul praegu oli ka see viimane, ma vaatasin videot, siuke tunne on tegelikult nagu pilg oleks ära kätte. Aga siukest asja auto teile? Nagu toska oleks ära, vaata. Äkki peaks ette minna vaata lehvisse. Räiged grippivad. Laiemad. 2,5-3,5. Proovime selle fakti ära. Ja mingi hästi hea gripiga. Aga uurin kuskilt välja äkki midagi. Äkki sa leiad mingid variandid, mis variandid on? Hästi soft olemas. Väga hea. Väga soft. Me tegelikult terve päev võitlesime esimese kurvi Andersteeriga, et nii kui sealt lohust tuleb, siis esiots läheb kuidagi kergeks, kaotab nii-öelda juhitavuse ja tahab esiotsa ära keerata või visata. Mis me praegu tegime? Me õssime nüüd 265 laiad valinod, ennem meil olid 235 federalid. Paneme need ette, proovime, vaatame sinna, arvamusi on erinevaid, kellel kitsamad, kellel laiemad. Kuna uuel 265 laial valinol on treadwear on 160, mis on oluliselt pehmem kui varasemalt oli meil 200 federalil. Et ta peaks olema nüüd gripim, ta peaks toimima paremini meil ees. Vaatame, proovime seda, me saame homme trennis katsetada. Praegu saab tegelikult just need väljad ette alla selle uue laia refiga, et kas mahub ilusti igalt poolt keerama. Rohkem väga täna ei olnudki, et tegelikult tehniline pool, kõik auto töötab suurepäraselt, väga hea on sõita. Teeme siin viimased toimingud, vaikselt pakime kokku, lähme teeme söögid ja valmistume juba homseks. Täna on meil käes siis laupäeva hommik. Nagu ikka alustame päeva Boltšekiga, käisime auto üle, panime kõik vedelikud, uued rehvid ja meil algab siis 1,5-tunnine trenn varsti. Põhieesmärk täna on siis 1,5 tunniga maksimaalselt saada trenni. Kaspar ütleb meile, kus saame veel paremaks, mida tuleb teha, et kvalifikatsioonides anda parim tulemus. Kindlasti parem. Ma praegu ise natukene tulin aeglase hooga ja sellepärast ühesõnaga ma tean, et ma pean kiiremini tulema, siis saab paremini, aga esipidamine oli juba siis saaks parem kindlasti. Ja see esimene kurv on kogu raja see vundament, nii et ära karda, tule hooga. Pane mõnuga. Ja tahad põhjas, kurv küll ära mahub. Esimesed 3
3 ringi on tehtud, väga hea, oluliselt parem kui eile, ehk siis me muutsime esimesed rattad suuremaks ja rohkem grippi. Diesel ja siis selle dieseliga, neil on 2 vaata. Dieseliga siis võtta hoog maha ja kui sa lähed gaasile, siis ole committed, et sa lähed gaasile. Mitte, et sa lähed nagu, võtad dieseli, ja siis pead veel korra vaata korrigeerima, vaid kohe, teed selle ära, siis see järgmine poole vahetus on nagu nad tahavad. Snapi, see on timm, ja siis see järgmine betooni äärde samamoodi. See on peale flippi, on diesel, kasuta seda dieseli. Ei, ma juba see teine treeningring, vaata, siis ma enam, mul oli juba see, et ma ei puudu seda kässarit, ma hoian 2 kätt roolil ja hoian peal. Ja ma tulin sealt läbi, aga ma ei jõudnud sinna nii ilusti sinna kasti. Et ma tulin lihtsalt selle mõttega, et ma võtan selle nina ära, et ma viskan rohkem nurka peale, vaata, et siis ma saan nagu teisele poole paremini flippida. Sa võid jälgida, seal on see, ma ei tea, kas joon või seal on see asfaldi vahetus või? Seal vist sa näed tegelikult seda nagu, et sa siis, tead, et sa saad kanna ennast natukene välja veel ja siis. Lähme kohe uuesti, panime uued rattad alla, kütust jälle täis, lähme teeme veel viimased, ilmselt saame äkki 3 tükki veel. Taga sa ei näinud küll mitte midagi. Ma varastasin stardist päris palju ka, ma teadsin, et ta paneb hooga eest ära. Ja siis oli ikkagi, sest ma varastasin palju, läksin ja vana küttis ikka kuskil poole peal, tõmbus siukse hooga minema. Et ega seal, ega ei jõua järgi. Refil on ikka nii suur vahe. Ühesõnaga, mis me veel see aasta teeme, on, me kasutame 2 erinevat refi. Eelmisel või eelnevatel aastatel me oleme sõitnud kogu aeg ühega. Ehk siis me oleme eelmine aasta kasutanud Extreme'i refi, mis on väga gripi ref. Ja see aasta me teeme taktikaliselt selliselt, et me kasutame Westlake'e, sõidame treeningpäevad ja sõidame kvandid sellega, et ta on autole parem, temaga on lihtsalt, ta libiseb rohkem, temaga on nii-öelda mõnusam sõita. Et tandemites ka, siin osadel olid Valinad ja Extreme'id all, ega me nendele järgi jõudnud, vahe on suur, aga peaasi, et saame kvalifikatsioonist head punktid ja siis juba homme tandem treeningutes saame Extreme'i alla panna ja samamoodi harjutada. Ja nüüd ongi kvalifikatsioonist tuleb head punktid saada. Here at Mondello Park. It is, of course, the one and only Oliver Andalou from Estonia. He said, we've worked the car, we've got more power, we're more confident, we're more reliable, and I'm coming for it this year. He knows he has the talent. Can he replicate 2022 once again? And he's going for it right now as Randall dances with the edge of the circuit. Very wide into outside zone 4. Keeps himself in it, though. Almost drops the wheel over the edge. As he hammers the rev limit, you can hear the anti-lag, the pops and bangs from the back of this E36 BMW. Shy on outside zone 6 as he crosses the line. Yeah, good run from Oliver Randalou, as you said. Vägev ju! 75. Ei, aga sõit on nagu ikka timm. Ma arvasin, et tuleb rohkem isegi kui 75. Ei, väga ilus sõit. Täitsa kiba, tõma. 2 kohta ja siis selle paneme paika ja... Jah, vist oli 2 kohta, ma just SVL-e ka ütlesin. Nina võtsid nagu, ei olnud, see polnud enam nina klipp sul. Läksid ikka nii? See oli sul juba ukse klipp. Okei, seda ma ei vaata. Siis see kruusa ääres ka, alguses läksid liiga välja, vaata. Jaa, vist läksin jah. Ma lasin korra seal maha, siis ma vaatasin, mul hakkab nagu välja kandma ja siis läksin uuesti kaasa. Mul oli timm ja tagasipööre oli ka, lõpus hakkas, kastist välja ei tulnud, aga läks natuke tuli välja. Nagu see betooni... Ei jõudnud päris kaugele nagu. Ei, betoonini oli ikka ruumi, ta kandis, alguses ilusti kastis, aga ta kandis sisse. Sisse ära, jah. No sa oled ikka ilma käsata, me ei saa, käsi on käsi viduri peal ühe käega. Esimene ring on meil tehtud, saime 75 punkti. Mingid kohad olid siuksed, kus teeme kindlasti parandused sisse, et saab paremini. Üldjoontes oli hea sõit ja nüüd
teiseks ringiks on meil natukene hakanud vihma tibutama, et vaatame siin veel äkki jõuab see ilm muutuda, et paneme kindlasti natukene vunki juurde ja üritame enda tulemust ikkagist parandada. Yeah, Oliver Randlew would have hoped for Ryan Webber to try and climb higher up the order. Unfortunately, that is not going to be the option. So Oliver Randlew, the Estonian driver, through the gears. Look at the water now as it absolutely drenches the track. Randlew does a nice job on that initiation, holds on to it now. Good through 3, little hop over the curb and doesn't let it upset his line as he comes into outside zone 4. It flicks that car onto more angle as Oliver Randlew absolutely dials on the lock, works at that E36 across the circuit. Andy Lag firing from the exhaust as he gets into outside zone 6, and another driver way wide, and you can see the way the cars react as you come into outside zone 6. Another driver dropping wheels and a wheel again over the edge of the circuit. Teine kvalifikatsiooniring tehtud, ise arvasin, see oli täis vihmaga, ise arvasin, et sain head punktid, tulin boksi tagasi, öeldi, et 0. Oota, 0 tuli või? Jah. Oota, mis ma tegin? Sliperi või? Veits sliperi. Kus kohas? Enne teist pedonit. Häh? Kus kohas terve raja peal, üle kõige? Oli või? Ei saanud arugi raisk. Kõige hullem oli teise betooni äärde minek ju. Seal oli... Ei, kui kõik oli hästi. Mudarehvid oleks nad korra panema. Oleme mängus või? Esimese sõiduga sees ju. Mulle endale tundus, et normaalne. Aga ma olin ikka üle igatpoolt, jah? Ikka oli? Nina oli kaugel. Okei. Vahepeal ma ei näinud, sest hakkis. Hakkis, okei. Ja siis lõpp oli niimoodi, et sa olid see boks oli sul ka niimoodi, et sa võtsid selle perse ära. Siis läks nii kaugele, et see joon oli keset autot. Siis me vaatasime, et see läheb juba sul sinna seina ära, vaata. Siis sa korrigeerisid. Ja siis lõpus tegid väikse wheel dropi. No jah, ei saanud arugi. Ei, Tim. Väga hea. Selgus, et olin ikkagist 2 rattaga väljas. Ei ole hullu, oleme mängus, saime 75 punkti, 22. koht, kindlasti mitte kõige parem, aga homme lähme vastamisi Max Heidrichiga. We are battling. Yes. Sweet again. Yeah, what's your game plan? Going as fast as possible. You have a game plan already? It's still Saturday. Okay. It's still Saturday, yeah. I have all night to think about. Okay, yeah. I will figure it out 5 minutes before the run. Okay, easy. I will tell you on the start line. Yeah. No, all I don't know. Huh? Everything's good. At the moment, yes. Still a practice a heat, so everything could happen. Yeah, that's good. Okay. You run the extreme tires? Just asking. Maybe. Yeah, it should be fine. No, yeah, I have the extremes for tomorrow. I did Westlegs today with the qualifications. Okay, yeah. Extreme tomorrow. Sweet. So we have a special Westlake for tomorrow. Special Westlake. Yeah. I heard there's a new one. Yes. Okay, yeah, we have to. You have to. Okay. No, it's all good. They're already a year old, so. All right, catch you guys tomorrow. Yeah, see you tomorrow. See you. Eelmine aasta me suutsime top 16 Max Heidrichi võita, nii et kindlasti anname ka see aasta endast parima. Ja... You want to say something? Hello everyone. Hello everyone. Kurva match. Tomorrow on final together. Tomorrow we are on final together with Chirba. Oleme homseks valmis, auto on igatepidi tipp-top, kõik töötas täna väga hästi. Homme siis on juba plaan selline, et me paneme endale ekstriimid alla. Hommikul saame tandem trenni teha, et harjume nüüd uue refiga. Hommikul varsti hakkab koosolek, nii kaua tiim käib auto üle, vaatavad, kõik teevad poltšeki,
paneme nüüd ka uued rehvid või õigemini kõvemad rehvid taha Extreme täna. Saame tund aega trenni teha, et üritame kiiresti ümber harjuda, sõita nii palju, kui saab veel trennis. Vahetus oli muidu siukene täitsa õige aegselt, aga jälle see nurgavärk vaata, et sa tuled seal, sõidad tagasi madala nurgaga ja siis näeb visuaalselt kehva välja. Algus esimene kurv oli ka täitsa mõnus vahe, aga jälgi neid teisi kurve, et sa mätsiksid rohkem nurka, hoia kas või natukene tahapoole vaata ja lähemale. Jaa, aga no kurat Sirmani ka kiirega ma peaks rõhuga ja kõigega veel, ma peaks rohkem grippi saama, päris raske oli järgi hoida. No Sirma on üks nobedam ka. Kolm treeningringi saime täna teha enne siis top 32. Mis me tegime? 2 jälitussõitu, 1 eessõidu. Täitsa tip-top saime selle Extreme'i rehviga, no ta on ikka oluliselt kiirem, parem, nii-öelda kindlam on sõita. Noh, kui sa paned nagu äärest äärde nagu hästi laialt ja kui sul on nagu palju tomu ka, siis tegelikult seda on natukene keerulisem jäljendada. Ja no mis see lõppkokkuvõttes, see pole ringrada nagu, see eest ära sõitmine ei anna sulle mitte midagi. Rahulikult oma sõitu ja algus on tagasõit, siis lihtsalt sõidad läbi ukse sellel. Sul pole midagi, seal on esimene kurv on oluline. Sa pead kohe esimeses kurvis pead olema külje all ja lihtsalt need pöidlad peos, et kui sa tema ust jälgid, et ta on rajal nagu. Muud ei pea jälgima, tema ust pead jälgima ja lihtsalt hoidma kuradi kaasas. Malino jooned peale siin. Aga see pidur on küll, nüüd läks uuesti jälle kivi kõvaks. Ma teen niimoodi, kogu aeg käib, auto käib, ta käib kogu aeg. Ma ei tea, ma andsin pööret ka, ma hoidsin piires ja kõik. I will check. Hoidsin nii kaua piires, aga kuradi ikka ei läinud. Mis meil siin toimub nende harjadega siis? Harjadel on pikk maa minna veel. Aga pind, veits on põled küll pind nagu. Harja pind on veits kärssel ka. Vaata, tegelikult peaks olema puhas see pind. Aga on ära kärssatanud. Mingitel hetkedel kadus vaakum tagant ära, ehk siis piduri pedaal läks kangeks. Kuigi meil on tegemist täitsa uue toodanguga. Hella. Meil on see, ei tea, saksakeelsete kirjadega Saksamaal tehtud. BMW näitas, et mitte mingit ühendust mootoriga ei ole, see tähendab seda, et nagu oleks justkui juhe lahti või pistikult mingi viga, aga tegelikkuses on probleem selles, et harjapind on ära põlenud. See pump on reaalselt saanud käia võib-olla 3-4 tundi maksimum. Ehk et natuke liiga vara, et ära surra. Ma arvan, et me võtame selle mootori maha, puhastame pinnad ära ja mõõdame kõik mähised üle, kas see on kõik korras. Ja siis tagasi kokku ja käima. Suuremat nurka proovi hoida siis, kui sa oled seal outside zone 4 näiteks. Ja. Sulle meeldib nagu, et sa näeksid. Mul on võtta see, et ma nagu tahan poole vahetuse ära teha ja et ma ei jääks nagu sinna suitsu sisse, et ma saaks kohe külje alla ja siis ma tahan nagu hakata seda positsiooni timma vaata, aga noh, tegelikult oleks ilusam, kui hoiad täpselt sama nagu tema on ja siis. Sest su eesmärk on ikkagi teda kopeerida, mitte ise sõita taga kvallijoot või mida iganes vaata, sa oled sõitma nii nagu ta. Ehk siis kui ta sõidab sealt põllule, siis ma tahan, et sa oleksid kõrval põllul. Kõrval põllul üle tee või? Kahetsed. Wow, well look at Oliver Randall, he was all over the back bumper of that
13.5 as they fire in. Max Heidrich goes super wide, dips a wheel into the dirt but handles it. And Max Heidrich has turned the level up to 100. But look at Oliver Randalou, he knows his circuit, shallows off the angle, tucks the nose, that BMW up on the inside. As Heidrich tries to drive away into outside zone 6, but it doesn't work. Randalou sticks it to the door across the line. Yeah, Oliver Randalou on that cool, calm and collected initiation, and Max Heidrich is going to go for it. He's parked that front bumper on the rear wheel, and the transition didn't even make sense from Max Heidrich. Oh, he just about hangs onto it. I thought he was going to over-rotate. So much angle thrown at him from Heidrich, and he's driving wild as Randalou lays down a clinical lead line. It opens the door for Heidrich to batter and bruise the side of that BMW. See if it hurts his score. Who's going through to the top 16? It's going to be Max Heidrich. Max Heidrich gets the win. The German driver gets it and goes through to the top 16. Ma arvan, et üks Kässeri koht sai mulle saatuslikuks. Kässeri jalapidur, soonidest sees meil. Ja see, ma arvasin, et see sai. Ta ütles, et see maksa ütles, et ma arvasin, et sina võitsid, et mul oli ees täiesti Adderster, siis ta käis ühe rattaga veel väljas. Ta käis väljas, jah? Aga sul oli see just, et sa seal tsoonis sees pidutasid ja sa polnud väga sügaval ka. Nojah, seda ma arvasin, et see mul oli. Miks see nii hall on? Põlema läks ju. Siis olid tulekustutit või? Jah. Ma lasin seal, lasin show'le, tõmbasin teise pähe ja lasin ülikaua piires ja siis läksin minema ja siis vaatan peeglist niimoodi, et lõken normaalselt taga. Aga siit kaamerast on näha äkki või? Võimalik jah, kõik jooksid, ma ütlesin rahulik maha, et ei ole nii hull rehv põleb vaata, aga pärast läks fiiber ja kõik läks põlema. Oli kõva ju. Jah. Aga ta oli vist kiirem, kui sa arvasid ma. Oli küll jah, aga ma ütlesin eelmine aasta sama asja. Tal on nüüd uus mootor ka, ta täitsa see on vaja. Ma ütlesin eelmine aasta ka, ma arvasin, et ta on aeglasem, aga ta oli ikka kiirem. Aga ta vist istus hästi ukses ka või? Ju. Oli jah. Ma ilmselt jälle veits alahindasin, mitte nagu selles mõttes, kiirusega ma mõtlen. Jaa, nagu eessõidus siis või? Nagu üleüldse, mitte nagu tema sõidu skillis või midagi, vaid see, et minul seda kiirusega mänguruumi oleks nagu rohkem. Eessõidu oleks võis puhtama teha. Jah, see jah. Kes selle ära puhastab nüüd? Siia peaks ruttu vett andma. Sellega tegeled sa küll ise nüüd. Sa ei ütled, et ei kustut ära või? Ei, no see ei olnud nagu... ei tea, ei ta põles küll jah, aga... Mõlemad revid üks. Nad nagu hakkasid igale poole seda laskma. Terve auto täis, salongi. Jaa, mul on kõik täis seda. Nagu sa saad viia selle sinna ju, kes sul see on? See oleks hea, kui saaks kohe maha või? Mingi veata. Ei ta paremaks ei tee, jah? Mis asi? See pulber. Ma mõtlen, et kohe kuskilt nagu saaks vealt läbi. Ja kokkuvõttes võib öelda, et me juba üleile ütlesime sulle, et võtame käsipiduri ära. See on vana bussijuht, käsi kogu aeg kässeri peal. Ma ei tea isegi... Bussi. Me paneme sul selle ka. Ma ei tea, miks ma praegu tagantjärgi ka mõtlen, et nagu tegelikult hästi lollakas kohas, see on mingi enda kiiks või siukene nagu võib-olla mingi turvatunne või siukene, et ma tõmban korra siin ja noh, see on tegelikult siuke, et ega see väga nagu ei aeglustu. Aga sõidu lihtsamaks teistel? Ei, isegi mitte lihtsamaks, vaid kui ta teeb keset kasti uuesti vaata, siis seal ei tohigi teha. See on viga juba. Äkki peaks proovima seal, kui me läheme trenni tegema, et korra keerab sul tangi ära, kas saad hakkama üldse või sinna põllule. Siis on iga kord, salongi video. Taak paneb mingi voolu järgi sinna, saad särtsu iga kord. Kui väga vaja on, siis riskid. Võistluspäev Mondello pargis on läbi saanud. Top 32 läksime siis kokku Max Heidrichiga. Ütleme niimoodi, et võib-olla natukene ise alahindasin tema kiirust. Oli täitsa, kuna ma tean, mis rehviga ta sõidab, et ei ole see võib-olla kõige kiirem, aga ilmselt on tal auto väga hästi seadistatud. Ja ühesõnaga, jälitussõit oli okei. Kindlasti oleks saanud ka natuke lähemal. Ja tegi eessõidus mõned vead, vahetasime pooled ja sõitsin mina ees. Ta sõitis väga agressiivselt tagajärgi ja eessõidus tegin samuti mina mõned vead või korrektuurid ja ühesõnaga võrreldi ja otsustati seekord siis Maxi kasuks.
et ilmselt oli see siuke revenge, eelmine aasta me teda siin rajal võitsime. Tegime ka natukene publikule show'd peale top 32 sõitu, et panin teise käigu sisse antilagi peale ja lasin täitsa lõpuni välja ja viskas siis sumpast, viskas leegi ja niimoodi, et kõik terve tagumine osa rehvid, põhialune sai väikse tule ja saime head fotod, midagi hullu ei olnud, kohe kustutati ilusti ära. Auto on küll igalt poolt pulbrit täis, aga pilte sai ägedaid, show oli pull, nii et kõik on hästi, valmistume järgmiseks. Vaatame, et tahaks tegelikult teha veel mõned trennid, natukene siit-sealt veel võib-olla proovida muutusi, tahaks vedrustusega natukene mängida. Ega ei olegi, paneme siin täna asjad kokku, oleme veel õhtu oleme siin ja siis hommikul juba tagasi Tallinnasse, nii et tšau!